Lero pa Nyasa VoiceBox, mkulu wina akuti olemekezeka a Peter Mutharika ambwita ndipo chisankho chawo choti asankhe mayi Dr Jane Ansah kukhala running mate wawo pa chisankho chimene chikubwerachi ndi chisankho chimene chipangitse kuti chipani chothaitha kale chija angochimaliziratu. Ndiye timati tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox timvetsetse mkulu ameneyu kuti akuti chani ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Pa nkhani yokhudzana mayi Jane Ansah, anthu akuyiyankhula ngati mbuli za wanthu, motenga ndi mmene anthu ena mukuyiyankhula nkhani imene mukuyankhula ngati mbuli za wanthu. Amayi Jane Ansah sadasankhidwe kukhala wakulu wa MEC kapena oyang'anira zisankho, komano asankhidwa kukhala running mate wa Peter Mutharika. Pamene pajapo a DPP, a Peter Mutharika, chipani chokuthaithachi achimalizano sopano, kuchimaliza, kusimikiza kuti DPP kuyisakaziratu, chifukwa mayi Jane Ansah ndi dani wa Amalawi, dani wa Amalawi. Kumuyika amene pajapo ndi zinthu zosakhala bwino. Vuto la inu anthu a DPP, mumakonda kutenga anthu amene amanyasidwa nawo Amalawi ndikumapasa maudindo ngati achisale. Inu mukudziwa kuti achisale ngakhale ku DPP ndi anthu akuluakulu ene ndi ene mu DPP muja samagwirizana nawo achisale ndi khalidwe lawo limene ali nalo. Ndi anthu ngati amene osokoneza ku chipaniwo, anthu osokoneza dziko, anthu amene ali adani a Malawiwo, inu ndi amene mumafunisisa amene kumagwiritsa ntchito. Ndewu ndi running mate pamene paja mwambwita. Nde ngati mwambwita, musazizizirise, musanamize anthu kunena kuti pamene pajapo Peter Mutharika waona chifukwa choti iye uja amazidziwa bwino za ku MEC. Iyeyo ali ku MEC, Jane Ansah ali ku MEC. Ndinu anthu opusa kwambiri, kungokhala ngati anthu nonse mitu yanu simayenda bwinobwino. Mmene ndayambira kukuphunzitsani muja, umbuli utha liti? Inu pamalopo ngati afikana kulira ali nyodo, ali nyodo to adandaula ali nyodo, ali nyodo. Ngati umaziwa ali nyodo, president wa zisilu, akuti muno Malawi muno wadandaula ali nyodo kuti iyayi, apapa ambwita. Ndeka yabwereso ndi audio ina ayamikira, koma tadziwa kale kuti audio yoyambira yazulo ali nyodo adandaula kwambiri, akhumudwa kwambiri pa chiganizo chimene achita a Peter Mutharika. Ali nyodo tunda aboni kalindo ndimasule bwino pamenepo. Ndiye ngati lero lino abwere ndi kukhala ngati kuti akudzipeperesa, koma tamva zulo anthu ambiri chiganizo chimene apanga a Peter Mutharika awonongesa, achimalizisa kwambiri chipani chija. Inu, a Jane Ansah angayende, angapite kupoto, angayende pakati ndikudzadzisa anthu ground ngati mmene amapangira Agangata muja? Agangata uja atu anali player mbambande kusiyana ndi mayi uyuyuyu. Nde Gangata wayendayenda, wapanga kapeni kwa nthawi itali, wononga ndalama zake. Lero zotsatira zake mukumutenga munthu ngakhale uyepi uchili ma primaries aluza, sadamusankhe anthu. Ndiye mukumutenga munthu ameneyo kukhala running mate wanu. Chipanicho mukuchikonda? Apa palibe kunamizana, palibe kuzizirisana mitima. Apa pa a Peter Mutharika ambwita, mphamvu zakukula zaoneseratu pamenepo.